«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Инфицирование. Ауырыу. Инфицирование вирусом. Йоғошло сир менән ауырыу. Инфицирование вирусом. Йоғошло сир менән ауырыу. В Башкирии подтверждены три первых случая инфицирования коронавирусом. Башҡортостанда коронавирус сире менән өс кешенең ауырыуы раҫланған. В Башкирии подтверждены три первых случая инфицирования коронавирусом. Башҡортостанда коронавирус сире менән өс кешенең ауырыуы раҫланған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».